Esto asegura que tu hijo respire bien por toda su vida. Y así es como lo logramos con ortodoncia. Narinas amplias. Las narinas deben de estar bien abiertas y deben de ser simétricas. Si no es así, lo corregimos con un dilatador nasal. La parte interna de la nariz amplia. Esto lo logramos con un tipo de expansor especial que no solamente lo hace amplio hacia los lados, sino también en altura. Maxilar bien desarrollado. Si se está quedando corto en su crecimiento, lo podemos llevar hacia adelante con una máscara facial. Recuerda que el maxilar es la casa de la nariz y el inicio de la faringe por donde pasa el aire. Mandíbula adelante y libre. Una mandíbula que está hacia atrás y está atrapada cierra el paso del aire aquí en la faringe. Esa mandíbula hay que llevarla hacia adelante. Sellado adecuado de la boca. Los labios bien cerrados sin esfuerzo y la lengua pegada en el paladar con una ligera succión y presión negativa. Eso es lo que va a permitir que toda esta vía aérea, que ya es amplia, se mantenga abierta. ¿Quieres saber más de la ortodoncia enfocada en la respiración? Escríbenos. Adiós. Adiós.